kunprimenta tudu mundu pa oráriu ki nu ta inkontra nes mumentu li. Kabuverdianas i kabuverdianus, N nota ma alguns di nos nu ten stadu ta inkara da opinion, kritika, fla ma ka sta dretu, fla ma sta dretu, ku txeu dizikilibriu. Pamodi? Nu odja, ami i tantus otus pesoas, si nu fla kuza ki ka ta kai di agradu di pesoas ki é amanti, adeptu, militanti di kel dos partidu du arku du puder ki é paicv e mpd, anos nu ka algen dretu. Ker dizer, lisinsin, rizumindu i konkluindu, nos dimokrasia nton ka bali. Dimokrasia ka pode ten fanatismu. Gentis, N ta torna fla nhos, N ta ripiti nhos, ami frenti des kamara li, N ka ten partidu. Basta ba odja nhas vídius. Ami N ta fla PICV, N ta fla mpd. Infilismenti, há sertus mumentus ki alguns intervenson ta parse ma é pulítika, ma é ka pulítika nau. Infilismenti, el ta kontise si pamodi kuzê? Pamodi ta izisti kel guvérnu, ta izisti kes kamaras munisipais. Ka simé? No, nu bai diretu ao pontu. Ker dizer, nu ten un demokrasia stremamenti konplikadu, pa N ka fla frájil. Ripara, un demokrasia ki sta disididu na silensia algen. Ami kel-li N ka sta intende. Abo na tenpu di rijimi partidu uniku, algen ta papiaba, bu ta sotadu, bu ta sanhadu nel, bu ta prendedu, ma bu ta papiaba. Oji go, era muderna, nu ten liberdadi, nu ten dimokrasia, nu ka pode papia. Ker dizer, ningen ka pode da opinion mas na Kau Verdi pamodi su da opinion, oh, abo é inimigu tal, abo é amigu tal. Kel-li é pamodi go? Gentis, Kabu Verdi sta pripara nes mumentu li pa konstrui un monumentu di liberdadi i dimokrasia. Seja en kondisons ki for ki sta konstruidu, mas é un monumentu, é un enblema ma Kabu Verdi ten liberdadi, ten dimokrasia. Ma parse ma nos liberdadi ku dimokrasia sta so na papel. Dja fika so na papel. Kabuverdianas, kabuverdianus, nu ser mas mas sériu. Dimokrasia tanbe é ka ofende algen. É ka libertinajen dimás. É ka dinigri imajen di algen. É ka asasina karáter di algen. É ka falta algen ruspetu. É ka poi algen kalúnia ki é dimokrasia no. Dimokrasia é liberdadi di spreson, dentu se ruspetu. É opina. E fla, e mostra, e kritika, e da palmu tanbe, e da méritu. Agó txeu fla nhos un kuza agó, kabuverdianus, kabuverdianas spadjadus na mundu interu, nhos ka ripara ma kel klasi ki da-nu vós na mundu, ô seja, tudu nos klasi é inpurtanti. Desdi pedreru, serventi, tudu, múziku, pintor, agrikultor, tudu, piskador, injinherus, médikus, tudu é inpurtanti. Ma nhos ka ripara ma artistas di ária muzikal sta en silénsiu na Kabu Verdi há muitus anus? Dimokrasia dja pega artistas dja silénsia. Oji en dia, un artista ka pode da un opinion. Ker dizer, artistas di Fogo ka pode fla ma Fogo sta mal pamodi si fla ka ta konvidadu festival di Fogo. Di Maio mesma koisa, di Santiago mesma koisa, di tudu ilha mesma koisa, di Son Vicente mesma koisa. Nhos ripara ma desdi ki Son Vicente tive kel tragédia, ma artistas di Son Vicente fika tudu en silensiu. Gentis ka pamodi es kre nau. So papia blokiadu. So papia ta podu na stangu sima ta fladu na badiu la di la di Santiagu. Kel é pamodi go? É pamodi ki un pulisia ka pode da opinion na se pais se ta vota? Pamodi ki un muziku ka pode. pode opinion pa es ta vota? Pamodi ki un adivogadu ka pode opinion? Pamodi ki un pedreru ka pode opinion? Pamodi ki un serveru ka pode opinion? Pamodi ki un piskador ka pode da opinion? Pamodi ki un stibador ka pode da opinion? Pamodi ki un pexeru ka pode da opinion? Pamodi ki un médiku ka pode da opinion? É mi ki N ka sa intende. Gentis, tudu klasi na tudu parti du mundu ta da opinion. Na Purtugal artista ta faze múzika propi ki ta kritika guvernu. Na Merka artista faze múzika ki ta koba guvernu. Na Brazil Gabriel o Pensador tinha faze faze múzika ki ta fla vamos matar o presidente. Gentis, kel-la ki N kre pa nu faze nau. Nau, nunka. Ka nu bai na kantiga di dimokrasia me ataka guvernu. Nau, nau, nunka. Lonji disu. Dimokrasia E sta atentu tanbê, e kritika tanbê, e mostra ma kel pontu la sta eradu. Agora ripara, nu ta fla ma nos nu sta, ma nos é maior dimokrasia di Afrika. É so na papel? Un dimokrasia na pundi ki ta silensiadu prufesor, ta silensiadu muziku, ta silensiadu tudu algen. Gentis, xa na nos izemplu sinplis. Oji, oji un artista di Somada di rinomi, Somada ten so artista di rinomi, ma sa sita un ki é di nos jerason ki tudu mundu konxe, un o mas, Gil Semedo, Kenu Cabral, ten mas. Ka pode fla ma Somada sta mariadu ma sinau ta blokiadu. Tarrafal, Prinsesintu ka pode fla sta mal ma sinau e ta kondisionadu. Beto Dias ka pode fala. Kel é pamodi go? E Buguin Martins, Neuza di Pina, Michel Montrond, Alberto Montrond. Ningen ka pode fala ma Fogo sta mariadu ma sinau ta blokiadu. Artista Nicolau ka pode papia, Edson Anton ka pode papia. Kel é pamodi ki nos musiku ta vota, es ka pode papia. Na Son Visenti nu ten prova ki un di kes artista mas tamanhu di Son Visenti atualmenti i, sen izajeru, un di kes midjor di Kabu Verdi na atualidadi, non há margens para dúvida, un di kes midjor di Kabu Verdi na atualidadi, kondisionadu na se propi ilha natal pamodi el da opinion. N sta fala di Grace Évora. Ka pode fla nada. Grace Eva sta blokiadu pamodi é di opinion. É kel é pamodi go ki nu ta pega na dimokrasia nu ta blokia algen. Dimokrasia blokia klasi mas inpurtanti ki nu ten pa danu informason, ki é jornalista. Pur isu ki nos nu sta li oji ta ta konplimenta kel ki jornalista ka ta konsigi konplimenta pamodi kuzê? Pamodi medu perde trabadju, medu reprizalia. Kela ka ta izisti. Kela ka ta izisti. Militaris ka pode da opinion pamodi instituison di stadu, se kumandanti supremu é presidenti da repúblika. Gentis, nton é si nton, si no nu ka pode da opinion, nu ka sa vota mas nau. Nu ka meste vota. Nton país nos sa sta kanpion, sta spetaklu. Nu ka pode da opinion, nton tudu sta dretu. Na modi? Ka nu fase kela no. Tudu kabuverdianu ki ta partisipa na urna, ki ta ba da kel kontributu ki é muitu valiozu, ki é vota, e ten ki da opinion. É pur isu ki N ta torna ripiti nhos el, kabuverdianus i kabuverdianas, nu fitxa koraji otanu nu faze stória. Em plenu sékulu 21, pela primera vez na stória di dimokrasia, un país ku 500 mil abitanti, 100 pur sentu algen partisipa na atu eleitoral. Nu ba vota! Nu ba vota pa nu pode djunta vos. Gentis, manifestason. Pripara pa tra guvernu a forsa. Ataka pulitikus, ataka guvernantis, ataka puderis lokais ka ta rizolve nun prubulema. Uniku metudu, uniku forma ki nu ten e djunta mo, djunta kabesa, Djunta tudu kuza nu ba vota na prósimus ileison pa nu faze stória pa nos vós fika más tamanhu. Ripara, nu ka sta vota nu sta kondisionadu. Nton nu ta ba vota pa ken ki subi la di riba na puder Pa ora ki txiga se kaza, pa e fla si, Hum, es ben vota. Es sta tudu interesadu na vida pulitika di país. Nton, purtantu, nu ka sta, nu ka ta ben kondisiona ningen mas. Gentis, ka nu kondisiona ninhun tipu di klasi na Kabu Verdi. Tudu ten vos. Prinsipalmenti múzikus, artistas. Kantu ku gana kanta, gana fla, Abo kantadu desdi antigamenti, desdi diriji partidu du kantadu Kabu Verdi, kantadu muntis kuza. E kantadu Kabu Verdi di tudu manera, fladu, kritikadu kes tenpu la. Algen ba kadia, algen sotadu, algen blokiadu. Kel tenpu, rijimi partidu uniku, ma papiadu. Oji go nhos ka kondisionadu pa nu kondisionadu, kondisionandu pa nu ka papia. Nu ta papia sin. Nu ta papia, nu ta papia, ma nu ten ki sabe papia tanbe. Nu ten ki sabe kritika tanbe. E ka falta di rispitu no. Ku kategoria, ku étika. Na jogu di dimokrasia, ka ta bali tudu kuza, sen dúvida. Mas dés ki é bon krítika, bon palavras ta bali sin. Agora ripara, pega artistas pa nu kondisiona rapaz, rapaz tu é ses munisípiu, tu é país a diriva. Maltratadu, tristi, es ta fika más tristi inda pamodi kuzê? Nu sta prézu. Norberto Tavares fla, Bu ta mara-m pé, bu ta mara-m mô, bu ta mara-m bóka, má bu ka ta mara-m pensamentu. Mas, ami ki N pensa é pa N spresa. Nu sta li djuntu, múzikus, tudu klasi, Nu abri boka, nu djunta vos. Ka nu ofendi, ma nu mostra ma nu ka sta kontenti. Ora ki fazedu kuza nice tanbe, nu ta fla bali. Ma ripara, nu sta pega nos artista nu sta kondisiona. Nu sta pega kabuverdianu nu sta kondisiona o ki sta na mundu fora, temos a melhor democracia da África, somos país mais estável da África. So na papel? N ka kre fla ma é so mintira. Nau! Nu ten ki ta xinti-l dentu nos tera. Nu ten ki ta seitadu ku nos kritika. Nu ka pode vive oprimidu pamodi nu ka si N kritika ki ka kai di agradu di PICV ami mpd. Si ka kai di agradu di mpd ami PICV. Nau! Ami na nha ami na nha kritika N ka ten nada a ver ku partidu. N ka ten. É sima ki N ta fla tanbe, esta bon kuza, N ka ten aver ku partidu nau. Nu rispeta kabuverdianu. Dimokrasia é di tudu algen. Kenha ki tenta silensia kualker kabuverdianu en plenu dimokrasia, es ta silensia Dotor Carlos Veiga. Es ta silensia Kumandanti Pedro Pires. Es ta silensia o bon nomi di nos nason kabuverdianu. Tudu algen pa xinti avontadi na abri boka, mas ku rispetu i disiplina. Vos indipendenti sta li pa da vos a ken ki ka ten vos. Ma N kre pa tudu algen ba vota pa nu djunta go na un so vos pa nu leba Kabu Verdi mas pa la. Kel abrasu grandi, nu sta djuntu, ate prosimu video.